Emburu rom dia balok suka hini tini emburu rom mani gai tabo ang emburu no kisisa frios no loi horo kisisa sogoi sana nai tongo tabo horo sogoi sana tabo horo soka sana bagui ongo sadaya bo balok suka hini tini kisa sai nai gana hini test kisa sai nai gana hini sadaya bo balok suka hingai thogo emburu rok sadaya balok suka hini tini emburu rom mani Finally tabok phai sopai ka chung tabok pisawa kai ani bidi katala jotona lamsoga gai poilenje paithak jora nai tongdi gai chung tabok sopai jak pisawa romnani bagoi emburu rok romnani hini phaijak tabok no sopayo tini emburu rok mari mano nai gana gai nai tongdi poilenje paithak jora tabok je mansak no bagoi bolok hini garing rogo bai sunu phai mai rok ta yang kiba tini phemani lengkha tabo garing go phai sopai ka asuk dini bai sopono garing go phai mai rok ta yang tini jaga no hinai phai mani ngai emburu rok romoi toy rok salai aromoi garing go salai hini phaijak tabo no phai sopayo hatung katai lengkha nogo phai mu chokai phai o garing rogo phai mai rok chai nai phidi onek tong thogo garing rogo mai rok chakai ngai nai tongni choisak paithak jora poilen jimi tabok ang je mansak no bagai bolok to bunai o garing go sung tabok joto phailejak ang tabok phonongnai tabo chung tui salan bagai tui sabato khamai tongo gai tabo tui salipe tabo emburu rom tongo bo emburu o tola koprom khangai kotor mana bo naidi emburu kotor mani tongkha tai khocha salai tongo tabo tai khocha ro emburu da mano hinai salai tongo o holong tola koprom khangai emburu kotor mano emburu rok saljia balok suka hingke ba salai nai mani mano hinai emburu kotor mano tola rogo koprom khangai emburu masa mani sikamba naidi ban bai jagoi taisa ban the ma tongkha bo ban bai thangka hingke ba tui turoi bai thangka hingke ba taisa the ma tongkha bo taisa the pe tabok taisa salai tongkha tui emburu da mano hina bohong tola rogo mari mano hinai kotor ke emburu mano hingke amoni bagai salai tongo tabo khe tui salipai emburu kotor mangkha naidi mairang se mangkha naidi buso se emburu kotor mangkha naidi tabo emburu no garing go songoi sanai emburu rok borok tui saljani bagui mai asuk loba masudul dala bure rok jana tadon o dala emburu saria balok sukai ni tabo emburu wapri rolai tongo tabo sogoi sanai tabo rolai tongo chanani bagui kisa sogoi sai nai gana thori thok hinai rolai tongmani obo charia balok sukai hinai tabok sai naio sogoi horo bahai ongno sai nai gana thori thok garing go phaiui tabok emburu rok songoi sanani hinai tabok tiar onglaijak tabok khe emburu sogoi sanani naio horo tabo ko horo sogoi tongo emburu horo sogoi tabo emburu sanai chai nai ri sabo emburu rok masaya chai nai ri bususe thok emburu tabo horo sogoi tongo emburu no horo sogoi tabo sanaio satui nongo emburu bo emburu sokjak thokmani se busuk se thok emburu sokjak rok naidi emburu sokjak thogo thokmani se asuk ke thogo emburu sokjak
muiro songai paika okai mangso songjak mangso songjak tongo okai pun bahan songjak pun bahan bo songjak okai tai emburu rok songjak tongo okai tabuk mai sanai tabuk muirok songai paika okai emburu rok songai paika okai mangso rok songai paika okai tabuk mai sai naika mai sai tongo tabuk nogo tangsinai mai sai paikai.